Pekit main pool Trofi Billy Sujang dilanggur deka diatur bulan Oktober tu ila ti disadang deka matak tim main bol ari sitak Kunsil Negeri Dun Opar. Pekitnya ila dipadah ke deka dipenyadi Adun Opar Empu Billy Sujang. Perambu ngatur pekitnya udah dirandau ba sebengkah awam khas Adun Opar begulai ngau Komiti Pengatur Pekit Biro Lumba ngau Main Kampung Setengang. Bak berita bukai, dulu harinya Billy di Pebasa berjadi ke pengawak ngelai main bol antara Kampung Setegang ngau Kampung Sibuloh ke diatur ba Stadium Mini Bau.